Zaheri Chanda, usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuwa mbunge kule Nairobi miaka 10, na wale watu walionipigia kura ni Wakikuyu, Waluya, Wakisii, hawakuwa Wakisii peke yao. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, wewe ni Mkisii na tuendelee tufanye kazi. Nataka tushikane na wabunge hawa. Nikisema harambee, tunaweka mikono juu, ndiposa tuonyeshe umoja wetu. Kazi imeanza, mtaona tutakuja vijijini kwa kazi kamili. Harambee! Harambee! Ah, mjasema mzuri, naona hiyo vidole viwili mzuri juu. Harambee! Harambee! Asante Mheshimiwa Chief Whip, take over. Haya, asante sana Your Excellency Governor. Gusii hoye! Hebu nisalimiane, tusalimiane hewani mkiniangalia, hebu tuone, hebu tuone. Eh, nje ninje ngoro kuosoro. Naonega. Na niseme Your Excellency dakika moja kabla sijaenda hiyo point ingine ya kwamba kwa Kikisii abana ba minto moitano kobaya banasiasa nere twetaire mambie toramo tigakonya kweninchera omwanasiasa ng'ayo anchete nyarebe okanga nyarebe okoba anchete nyarebe inche rero none na Simba Arati iga ani nototeneinamo twice nonye noyio ogochikwangira Simba Arati no ori kwa ori okogera wange Simba Arati ori okogera bwange osoro ankio na ankiende nkomorore gatene na intuga nare togotara esabari emo aye no aye no mwananchi nyore ekere kiago geka mono genda gochiaria obogima bagenda gochimotwaki ere buya gosere bobe ere buya gosere bobe I am telling you rigana ria abanasiasa bonsi ba Kenya rere togwetana baka national twaramana twachorani arabu egetang'ana gekobekwa emesa naye twacha twarangeramo naende aigwatene kwabo ndikware koboria omonto bono tianda abori omweshimiwa Simba Arati okwanire iga o mwaroche natware kominyokanera korwa South Mugirango bono aye ore iga gwachete iga ari kominyokia Arati gose kominyokia Osoro okoba intu babere esoke togosoka rigereria akana tore iga ere buya gose ere bobe ere buya gose ere bobe kwa hivyo mimi wako ulikwanire Kiswahili aya nana tiana abeke point.